Devi. Today we are going to do two vowel together activity. Okay, practice है. Two vowel together के two words. For example, EA family के two words we have. So you have to tell me here how many vowels we have. Very good. Two vowels. So two vowel में किसको आप कट करेंगे? First one या second one? हाँ, बाद वाला. Very good. Okay. So how you will read this word? करो. ओके. सेकंड वाले को बाद वाले को कट करते हैं और पहले वाले को रीड बाय फोनिक साउंड और बाय नेम. यस.